Sobrang 5. 5 years. Ibig sabihin po kay ito, wala man na yan. Araw nga na, dumula ko pa magatrog parkitit ko. So arong po yan. Arong? Tapos, Tumilubo. Niya, yun yun. tuminalubo. Yun Hindi yun. man na nasurip or Da. inubo. Da. Kasi arong buhay. Pagkagaw ka sa liit pa, Katol. gumatol. So Yun. anong pagmatik tatay na arong po kayo? Hindi mo problema. Ha? Hindi mo problema. Para pag managpasad sa kubog ko sa kibok, binug ko sa kayo, pagluhay ka bata ko. May nagpasunod sa'yo mo? Tapos sa bago niya naali, nani, dahil may pwede mari. Sabi ka doktor sa may ito, dengan pwede alion. Tapos tanong sa mata, nakapay na. Sabi ka doktor sa may ito, dahil nga pwede alion. Tapos tanong sa mata. Kaya kung may nagpasad nga sa kun, araw ka niya sa mga lupirang gurangan, hindi sa mga nang kaman ito, nang maalian. Binugkusan ko, kaya labog sa mata ko. Kaya ang tubod baga sa mga istorya, mapagalon. Kaya dagang ko partob, ngunyan tabi, di malang ko, ko na partob sa mga istorya, kada kang nakabog. Nay, kumusta po kamo? Paano ka mo nakaka-hiro-hiro digdi sa sitwasyon ka na harong po nindo? Araw ko ani uta. May urigdaan man kami maglula duman pag araw ka maugas kami dyan sa dumog. Tulo kami. Si agom ko digdi. Kami duman na duwa. Tari yung mas na makausto. May sarap pa ka kung pamangkin. Aw, ampong ko uto duman nakigda. Dahil makausto digdi. Para uni dahil magkakaano tamay makulog. Kaprakulog ang PR niya. Ano po ang pagkabuhay mo? Yun, nagnanawin-nawin sigid. Kung may aldawan siya, nakikialdawan. Kung may talahib. Ngayon niyang bagaday, mang kitalahib na. Tapos na. Kaya araw ka ng sitwasyon. Huwag nga dahil kami abot ki ayaw na sa kami kanta. Paano na? So mas kiaro po kani ang sitwasyon ninyo tatay. Maugmaman ka mo Oh. nanay. Tanggil kami dito. Dahil basta di kami problema pag-isip mo. Kung may kayo, wala ko na, dahil. Ayos na sa kuya, garong kita. Maugmaman ka mo nanay. Ayan partner ang sitwasyon ni Tatay Roberto at si Nanay Helena. Ako partner kaya mating-mati mo sukasakitan. Tabako man lang sukamatian dahil duman sa nagtubo na laman. Pati sa pag-iro-iro Estado duman kan sa inyong buhay. Sa arong. O panaglaog ka sa partner, saindang na istarahan. duko ka na partner, diretso ka tukaw, tayo ka pa pwede tumindog. No, yun. Okay, mga ka-aksyon partner, iraranita ini yung issue ni Tatay Roberto sa tamang ahensya na magkakatabang sa Sainda. Siyempre, medyo mas mapaparikas man ini partner sa tabang ta, kaya kita partner digdi baga tulay man sa naman kita para sa mga serbisyo kan gobyerno asin kan ako Bicol Party List. Kung Kaya baga partner, boss ikaan na matabangan ining mga ining programa, iyon magiging instrumento para makaabot sa dapat na ensyas kung siya ang pwedeng makatabang asin makapagdaranin ayuda. Maliban man sa siyempre tatabangan tabang ora mismo. Oo, asin ka na ako Action Bicol Center. Partner List. Ako, iyan partner ha. Okay. And syempre partner, iraranita man ini sa tuyang gobernador, kay Gobernador Al Francis Bichara na sigurado partner, And syempre, dadayin ni sa sayumahan. irarani mo man ini kay Congressman Saldico. Of course, Ayan. partner. Ta sabi ko nga ni uturon ko partner, kita digdi mga instrumento sa naman. Tama. Okay?